Daut sajcht, et steit en Johanes 14, Varsch 13, sajcht daut: "Un waut jie en mienen Nomen bäden woaren, daut woa ekj doonen, daut de Voda derch dän Sän jeieet woat. Waut jie en mienen Nomen bäden woaren, woa ekj doonen", sajcht Jesus. Weet jie waut, dit es waut hee sajcht? Hee sajcht: "Daut woa ekj doonen, daut de Voda jeieet woat." Hab daut, daut woat passieren, waut ekj nu fa bäden doo. Sent wie reed doafäa? Come on, sent wie reed doafäa? Daut waut wie fa bäden doonen, daut woat passieren. Wan wie sent un wan wie daut jleewen, dan well ekj sajen, wan du noch some Famieljes hast, dee hast du noch nich oppjeschräwen, dee west oba han, dee sellen uk em Himmel sennen. Daut wie sellen bäden fa dee. Dee Tiet waut wie hia sent, woaren bäden fa dee. Komm hia no väaren, schriew Nomes opp, schriew dise Bord fa dee gaunz voll, un wie jleewen daut. Du, fa dee Menschen woat jieda Dach jebät, un wie jleewen daut, daut dee jerat woaren. Un Jesus sajcht: "Waut jie en mienen Nomen woaren froagen, daut woa ekj doonen." Un weet jie waut? Un ekj, wie haben de Frieheit to bäden fa onse Famieljes. Come on. Un wan du Jugend weetst, waut doa soo väl Terror, schriew de Nomes opp. Soo, wie woaren daut hia to die oppbäden, dee Tiet, wan wie hia bäden, dan sitt bloos opp, komm hia auleen opp, schriew de Nomes opp. Dankscheen, Jesus, Halleluja. Un wie sent soo dankboa fa de Jugend, waut hia rom sent. Un ekj well vondoag eent sajen, de mieeschte Menschen jleewen, wan see no de Jugend hia kjikjen, dan, dee jleewen, daut sent Besätne, daut sent beese Fiend, un daut sent de schlajchtste Menschen, waut opp de Welt sent. Weet jie waut? Daut es nich soo. Weet jie waut? Sea väl von de Jugend, dee haft daut Rot. Ekj wia de Jugend. Ekj weet daut wie deeden hia, hia twee Worshipping deeden. Dan foll mie bie, wie deeden aum Sindach ons beräden. Wie wieren doa dree Jugend, beräd wie ons aum, dis Sindach woa wie nich supen. Wie woaren een bät feinere Junges sennen. Ons Hoat wia, wie wullen waut bätret, oba wie kunnen daut nich. Wie kjanen nich de Leew von Jesus. Un ekj well die vondoag sajen, du kjanst dee, un du un ekj motten dee rutbrinjen. Un daut es waut wie vondoag woaren doonen. Wie woaren bäden fa de Jugend, un daut dee woaren Jesus finjen. Soo, wie woaren daut nu goot doonen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ro ba ba se de be be ba ba ba. Holy Spirit sajcht, ekj raise a young generation, waut nich woat Fia haben fa persecution, waut woat nich Fia haben fa dän Doot. A young generation, waut woat sajen, ekj woa mie fa kjeen Gott, fa kjeen Lord, fa kjeen Kjennich bieejen aus the name of Jesus. Ekj woa kjeen God worshiping aus the name of Jesus. A young generation met boldness. A generation waut woat sajen, I do not fear death. I do not fear waut de Diewel haft em Plon fa mie. I only fear God. Un ekj fear dän. Ekj saj, ekj kjrie eene generation waut oppstonen deit, waut enne Gauss woat gonen, opp gaunz jefäalichere Städen, waut woat sajen, kjeen Diewel woat mie kjennen aunschieren. No attack will touch me. Dee woaren die quälen, dee woaren die torturing, oba dee woaren nich faulen. The only thing dee woaren seenen is the glory of Jesus. Hallelujah. Ekj kjrie eene generation of people, of young men and women, waut kjeen, dee woaren nich kjeen difference sennen, no skin color, nich women or men. The only thing daut doa woat sennen is children of God, Kjinja Gottes, in Jesus' name. Kjrie nu, wie Menschen waut weeten, wie woaren onse Henj stretching, wie woaren onse Henj enne Fua, wie woaren to bäden fa dise young generation. Wie woaren to bäden, wie woaren claiming, bie onse cousins, onse primos, de junge Menschen waut rom ons weeten. Wie woaren kjrie nu de claiming for the kingdom of God. Mien Voda sajcht, wan du nu, eene junge generation waut nu oppstonen fa mie, dee woaren nich doabie, dee Fia woat nich utgonen, dee woaren nich doaschlonen, dee woaren nich stoppen, dee woaren oppstonen, un dee woaren stoakja woaren, un dee woaren fein, and they will proclaim my name. Generation. Fa Jesus. Fa Jesus. Hallelujah. You are worthy to be praised, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kjenn jie daut seenen, daut dise Menschen woaren Jesus komen? Hab jie Gloowen doafäa? Dise Generation woat Jesus un Jesus auleen opphäwen. Halleluja. Weetst du, dise junge Menschen, dee haben de Energie, waut ons fält. Un dee woa wie fa Jesus jewennen. Come on. Ons fält de junge Menschen. Ons fält de junge Menschen. Daut dee woaren de Energie brucken, toom En Jesus sienen Nomen claim ekj. Halleluja. De näakjste, woa wie bäden fa de government. Weetst, wie jleewen de government un wie jleewen Mexiko jewennen wie fa Jesus. Wan wie daut wellen doonen, woa wie vondoag fa de government bäden. Un ekj well junt enloden. Jieda eena, wäa hia bennen es un jieda eena, waut online es, dän 15., 9/15, woa wie sowes en de Staut de El Grito, woa wie flauen ons, waut emma jie haben. Wie wellen Mexiko supporten, oba wie wellen Jesus rutbrinjen. Wie wellen aus eene Grupp toop sennen un wie wellen Gott aunbäden un wie wellen opp de Gaussen gonen un wie wellen Jesus bloos opphäwen. Ekj weet noch nich, waut wie aules woaren doonen. De Herr woat Däaren opmoaken, wan wie sent wellens toom gonen. Wie weeten eent soo, wie haben noch foaken nich jewist, waut wie deeden. Un dan de Herr Däaren opmoaken, soo, dit es waut wie woaren doonen. Soo, ekj well junt enloden opp dän Owent. Habt kjeene aundre Plans, komt rut un wie woaren daut doonen. Daut woat eene goode Tiet sennen. Oba krakjt nu, jrods woa wie fa Mexiko bäden, wie woaren nich bloos bäden, wie woaren uk gonen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Yes, Halleluja. Dankscheen, Jesus, daut du ons hast de Uagen opjemoakt, daut du ons hast dien Jeist jejäft, daut wie kjennen enstonen fa dän Kjennich hia opp de Ieed. Ekj bäd, jrods wan wie doonen worshiping, dan fruach ekj Gott, woo kjenn wie fa dän Kjennich opp dise Ieed bäden? Dan wees Gott mie daut. Enstonen fa dee, wäajen väl Mol see gonen soo sea unja Druck, dee kjennen doaderch nich rajchte Entscheidungen moaken. Un doa woat soo väl schlajcht jerät äwa dee, dee gonen unja Druck, dan moaken dee orrajchte Entscheidungen. Wan wie enstonen fa dee, em Nomen von Jesus, waut emma jäajen dee sikj opprechten deit, jäajen dee Kjennichs, waut doa äwa Mexiko jesat sent, daut dee woat de Uagen woaren opjemoakt, daut see woaren mau eent seenen, daut es waut, waut Gott enjesat haft opp dise Ieed, un daut see woaren de rajchte Entscheidungen moaken, soo aus Gott de Herr daut enjefieet haft. Un see woaren aunfangen oprechtich to schaufen. De Onjerajchtichkjeit woat opp, dee woat opphieren en Mexiko. Gaunz en Mexiko woat fa Jesus jewant. Un daut woat hia en Corridor aunfangen. Dankscheen, Jesus. Ekj bäd fa de Väasteha, waut äwa dän Corridor sent. Ekj dank die, Voda, fa daut, waut see doonen, waut dee aul dee goode Dinja, dee goode Entscheidungen, waut see rajcht entscheiden doonen. Ekj bäd, muchst du an säajnen doafäa. Un ekj bäd, Voda, waut emma jäajen an kjemt, em Nomen von Jesus, daut cancel ekj, em Nomen von Jesus. Un ekj bäd, daut see woaren äare Uagen oprechten, emma wada no Jesus. Dee woaren sajen, wie woaren oprechtich schaufen, soo aus Gott daut Jesaz enjefieet haft, em Nomen von Jesus. Waut emma de beese Fient haft jäajen de Plunk, jäajen de Kjennichs opp de Ieed, jäajen de Väasteha hia em Corridor, daut cancel wie. Wie spräakjen dän Nomen Jesus doaräwa. Wie spräakjen dän Nomen Jesus äwa Mexiko, äwa dän Corridor, äwa Rubio, äwa Cuauhtémoc. Em Nomen von Jesus, waut emma doa jedonen woat, daut woat aunfangen äwa een aundren Wajch jedonen woaren. Em Nomen von Jesus. De Kjoakj, wua emma doa sikj prooft, jäajen de Woarheit opptorechten. Wie woaren aule aunfangen to seenen, Gott, de aulmajchtja Voda, strakjt siene Haunt ut äwa ons en Jesus Christus sienen Nomen. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Amen. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. This was so powerful. Well ekj jrods bäden, nä. Ekj bäd soo stell un äwa disen Corridor, äwa dit Launt un aules. Dan sach ekj, doa sent Bruchas toopkomen. Un de Bruchas, dee wullen fluchten. Dee wullen äare Haunt opphäwen, soo schwind aus dee wullen opphäwen, kjralen dee sikj rein gaunz. The power of God wia soo väl jrata aus de Bruchas sent. Weetst du waut? Oh, halleluja. Weetst du waut? Come on, come on. Jieda Brucha en Mexiko woat Jesus siene Krauft seenen. Ekj weet daut gaunz nau. It is here in Jesus' name. Come on, I just, hallelujah. This is good. Come on. Jeit daut nich scheen? Ooh, hallelujah. Okay, nu woa wie noch fa dise Boards bäden. Wäa emma doa well, komt no väaren, strakjt june Henj ut, bäden fa dise Boards un daut jleewen, daut dee woaren jerat woaren von die. Dee woaren sikj no Jesus hanjäwen un june Famieljes, june Mames, june Papes, dee waut nich Jesus kjanen, dee woaren von die äa Läwen no Jesus jäwen. Wie spräakjen daut äwa un wie sajen daut. Wie sajen bie dise Varsch, wie sajen, un waut jie en mienen Nomen bäden woaren, daut woa ekj doonen, daut de Voda derch dän Sän jeieet woat. Waut jie en mienen Nomen bäden, woa ekj doonen, sajcht de Herr. Jesus, dise Mame, dise Papa, dis Sän, waut doa veloaren es, dise Dochta, waut doa wajch es, dee woat vondoag trigjkomen, wie spräakjen daut. Soo aus en Lukas, soo aus de veloarna Sän no Hus kjeem, soo woat vondoag de veloarne Breeda un Sestren, dee waut wie jleewen, waut dee sellen no Hus komen, dee woaren no Hus komen, wie spräakjen daut äwa dee. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus, fa waut du woascht doonen. Du best wieet auntobäden. Em Nomen von Jesus. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. Wie jleewen daut. Amen. Ekj hab tweemol jeseenen vondoag, ekj woa unjen bäden, un hia bowen wada bäden. Kenley, ekj sach die tweemol, woo Gott die aunschieren deed vondoag. Un dee well die Miel brucken, daut du woascht gonen un daut Evangelium rutbrinjen. Tweemol hab ekj die vondoag jeseenen. Opp eenen besondren Wajch, un doawäajen saj ekj daut krakjt hia rut. De Har schieed die aun, un dee deed die brennen. Daut aul daut Onheil, daut brent rut, un doa kjemt pure love rut. Un daut es wäa Jesus die beroopen haft vondoag. Go un läw daut ut. I'm excited, waut Gott woat doonen. Dee haft besondre Menschen vondoag. Come on. Wie haben rein aula een Roop. Un jieda eena woat sienen Roop kjennen erfellen, wan hee siene Henj bloos eemol woat opmoaken. Un daut es waut wie wellen. Ekj weet, doa sent emma wada Menschen, dee sajen soo step: "Oh, jana deit daut wäajen Fame. Jana deit daut wäajen hee well een gooden Nomen haben." Ekj well die sajen, wan du noch een gooden Nomen opp dise Ieed hast, dan jeff die mau no Jesus. Dan woat dien Nomen opp dise Ieed von wajch to laschen. Dan woat Jesus sien Nomen opp eemol rutdachen. Dan woat die daut opp eemol nich mea soo wichtich sennen aun dien Nomen. Ekj hia daut emma wada un wada, dise Menschen sajen: "Oh, dee nant sikj dit un dit, wäajen hee well haben, dee sellen am groot nanen." Weetst du waut, wan du die ieescht woascht fangen aun daut to nanen, wäa Gott die nanen deit, woascht veleicht soon Frint velieren. Oba weetst du waut, du woascht een Frint dicht bie die kjrieen. Un daut es Jesus Christus. Ekj well die bloos vondoag bloos kort sajen, wie haben nich too Angst haben, toom sajen, wäa Jesus sajcht, wäa wie sent. Weetst du waut? Dit es een groot wichtjet Dinkj, waut ekj daut kloa kjrieech, daut ekj een Apostel wia. Menschen sajen, ekj doo mie groot met daut, un daut es mien gaunz jratstet, wua Menschen mie haben raufjekjikjt. Oba Jesus haft mie beroopen. Un ekj well die vondoag Moot toospräakjen, wan Jesus die beroopen haft, to mank de Jugend. Weetst waut, daut ieeschte Stoot mucht veleicht nich soo schmock loten. Oba Jesus woat rutdachen. Jesus woat derch junt schienen. Jeff nich opp. Fiat derch. Amen, Daniel? Oh jo, jleefst du daut? Hallelujah. Come on, in Jesus' name. Dit es waut ekj jleich. Dit es de Generation, waut nich mea woat Angst haben. Ekj kaun daut sajen, dise Jugend, dee woat nich mea Angst haben. Un daut es waut ons fälen deit. Hallelujah. Thank you, Jesus. Un yes, ekj well junt daut bloos hia sajen, waut wie wellen em 15. doonen, jie sent aula welkom to daut. Un ekj kjikj uk forwards, waut Gott woat doonen. Un ekj jleew, soo es dit. Daut gaunze Launt woat noch opp Mexiko kjikjen un sajen: "Mexiko, daut es een Launt von Jesus." Weetst du waut, daut et en daut gaunze Launt bekaunt wia, daut Mexiko een Launt von drugs guys wia? Dee säden, Juárez wia een Launt, wua de gaunz jratste Mörderie un gaunz jratste drug addicts wieren. Un doa sent hia Christen oppjestonen un dee haben jebät äwa Juárez. Un dee säden, dee haben äwa airplanes, sent romjefloagen un haben daut anoint. Un Juárez nu es wiet aules raufjekomen. Von drugs un murder un aul dise Dinja, waut doa soo wia. Un soo jleew ekj, woat rein gaunz Mexiko, oba daut brukt die un mie. Daut wie daut jleewen doonen, wie woaren oppstonen, wan daut kjeena sitt, dan woa wie opp Kjneeen sennen. Un wan daut kjeena sitt, wie woaren lenks em Korridor foaren un gaunz auleen em Foatich setten un onse Henj opphaben un sajen: "Wie claimen dit Launt fa Jesus." Weetst du waut, daut gaunz mieeschte es, doa wua du auleen best. Ekj well die vondoag Moot toospräakjen. Aus du wua du best, wan du auleen best, jleew du daut, waut du bäden deist. Jleew du daut, waut du sajen deist. Un du un ekj woaren dit Launt fa Jesus seenen. Un wie woaren et seenen. Un ekj woa et gaunz nämen. Oh, Halleluja. Soo, daut näakjste, woa wie nu dän Opfa häwen. Un woa wie daut bloos Gott danken fa waut hee fa ons jedonen haft. Un daut wie kjennen trigjbrinjen. Un daut wie kjennen am bloos lowen un priesen, waut emma wie doonen. Un dan woa wie wieda gonen met de Bootschoft von dän. Halleluja. Well jie aule oppstonen, dan woa wie de Varschen läsen. Oh, ekj well et bloos, ekj weet nich, hia noch some niee sent. Wan niee sent, bekomen wie en Medwäakj aus Jugend, 7:30 un Sindachsmorjes äwa Klock 10 Service aunfangen, nä? Klock 10, yes. Meen, jo, mau. Aum Friedach äwa haulf 8, dan woa ekj aum Sindach bie ons haulf 10 sennen, wan uk es. Oba jo, soo welkom un jieda Dach, daut wie hia bäden. Jieda Dach von Mondach bat Sindach, von Klock 6 bat Klock 7 zemorjes. Jie sent welkom hia. Et es een groota Säajen, daut to doonen. Soo, wie jleewen, daut Launt fa Jesus to jewennen, dan bäd daut wie Kjneeen bäden. Come on, in Jesus' name. Okay, wie woaren dise Varschen läsen, waut en Maleachi 3, 10 un 11 un 12 sent. Doa sajcht et dit: Brinjt mie daut volle Tieendel en mienen Spikja nenn, soo daut en mien Hus woat Äten sennen. Prooft mie doamet auf, sajcht de Herr, dee aules rejieet, un finjt ut, auf ekj nich fa junt woa dän Himmel opmoaken un eenen Säajen dropp schedden, soo daut junt daut woat äwarannen. Ekj woa dän Kjniepa nich loten opp june Flakja komen un june Arnten oppfräten, un jie woaren nich eene Messarnt en de Wiengoades haben, sajcht de Herr, dee aules rejieet. Dan woaren aule Velkja sajen, woo jlekjlich jie sent, jie woaren een harlichet Launt sennen, sajcht de Herr, dee aules rejieet. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Come on. Dit jleew jie, nich? Daut näakjste es 2. Korinta 9, 6, sie ekj dit mau rajcht? Daut sajcht et dit: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, dee woat uk spoasom arnten. Oba wäa rikjlich seit, dee woat uk rikjlich arnten. Ekj jleew dit un ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Daut eena sajcht et dit, sajcht hee, wan du nich woascht Backa je Henj haben, dan woat et doa derchgonen, dan woat Gott die jäwen. Wan du Backa je Henj hast, dan woat Gott die uk väl jäwen. Un daut blift bloos aun die. Ekj jleew, äwa ekj hab hia rein, aule weeten, waut daut meent. Wan daut Backa je Henj sent, dan saul et emma aun mie gonen. Oba wan daut Henj sent, waut emma jäwen dan, soo woat Gott säajnen. Wäajen waut? Wäajen dee brukt die opp dise Ieed to moven. Jesus selfst rand sikj nich opp de Ieed rom un sajcht: "Disen woa ekj jäwen, disen woa ekj jäwen." No, dee brukt die un mie. That is exciting. Wow. Soo, un wan wie daut deit, motten du un ekj op sennen doafäa. Un doawäajen doo wie dise Varschen emma wada un emma wada äwaläsen, daut et en ons bennen nenn, daut es doa bennen, oba daut daut läwendich kaun woaren un daut actually gaunz kaun manifesting, waut doa bennen es. Nu woa wie dise näakjste Varsch han, daut es Lukas 6, 38, sajcht et dit: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwafoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Wie danken die doafäa. Dankscheen, Jesus, fa jieda, waut hia es, jieda Dolla, jieda Peso, waut hia toop kjemt, daut woa wie vemea dien Rikj buen, wie woaren daut brucken, om en dien Kjennichrikj verwoats gonen. Ekj bäd, Jesus, daut dee Menschen, waut doa jäwen, un dee, waut doa ons online jäwen, dan, dee, waut doa ons von wiet auf sent, dee sajen, wie wellen hia supporten. Jesus, ekj froag ne Weisheit, daut wie woaren rajcht un oprechtich met dit Jelt omgonen, daut et kaun een Säajen sennen, daut et nich Backa je Henj sent, oba daut woaren Henj sennen, waut doa woat säajnen, daut et woaren Henj sennen, waut doa woaren utstreien, waut doa woaren Henj sennen, waut doa woaren sajen, wie woaren dit fa Jesus un Jesus auleen doonen. Ekj dank die, Jesus, daut daut hia woat passieren. Un ekj bäd jieda eena, waut doa jäwen deit, daut du am must säajnen un daut du woascht wieda wiesen, waut see sellen doonen. Em Nomen von Jesus. Amen. Halleluja. Nu es et reed, es et op toom jäwen. Nu well ekj mie bloos uk opp iernst sea, sea bedanken. Dee wia jistren aula halpen kjeemen. That was so excited. Wie wieren soon Deel Menschen, Henrike jleewd, doa wieren mea Menschen aus schriewen, aus schriewen. So, ekj wist bloos noch schriewen doahan. Daut jinkj bloos jrasich goot. So, jo, wie hauden eene jesäajende Tiet jehaut un wie sent wiet foadich met de School. Come on, jäft dee eene Haunt. That was so good. Jo, daut wia een bät flieen, soo aus dee romflieen, soo randen sikj doa rom. Krakjt uk dee wullen no Milwaukee, nä? So, wie lowen Gott. Halleluja. So, jo, daut wia opp Iernst eene scheene Tiet un Gott, dee säajent junt opp aule Städen. Come on. Un du nich, wie schutt nich. Jieda eena deed sien Poat. Come on. Oba wie excited, daut jinkj scheen, eh? So, daut es waut et es. Wie säden hia aul, doa woat eene Tiet komen, ekj woa daut gaunz nau. Soo es dit, waut wie fangen hia to buen. Wie woaren aus de Kjoakj sennen un wie woaren sajen, okay, dit es een Brooda, dee well haben een Hus jebut. Un däm fält hia een bät Help. Dan woa wie ons toopstonen, dan woat eemol räakjnen, dan woat daut aula foadich sennen. Weetst du waut, daut jeit scheen. Un dan kjrie wie ons rein, daut es waut wie sellen, wie sellen ons toopstonen. Nich toom utnutzen, oba toom jäwen. Em Nomen von Jesus. Amen. So, Halleluja. De näakjste haben wie eene Bootschoft von Anna Wall, Teacher Anna Wall, very welcome, hi. Wäa es aul excited, daut ekj Reema go, waut wie doa aules jelieet haben? Come on, ekj sie aul so excited, waut wie jelieet haben. Un weetst du waut? Un wie doonen tus een poa Reema uk derchgonen. Un weetst du waut? Hia bie waut west, oba du daut noch mea. So, wan du Dinja kloa woaren, wie komen meist bie schlopen. Reema haft soo väl bie un daut es een groota Säajen. Un ekj sie soo dankboa fa miene Fru, waut von de Openboarunk aul aules haft. Un von dee waut een bät waut sea Besondret haben. Hoolt junt faust. Moakt Seatbelt aun un horcht. Halleluja. So, Gott säajen. I receive it. Gott es goot. Wäa Uaren haft, dee lot hieren. Daut es waut de Jeist to de Kjoakj sajcht vondoag. Wie sent bie eene Tiet jekomen, daut wie sent nich mea tofräd met bloos Malkj. Wie haben aunjefongen mea to kjrieen. Oba wan wie nich woaren oppmoakjsom sennen un daut intentionally sennen to Gott sien Wuat, woa wie daut missen, waut hee fa ons haft. Wie haben soo lang, soo lang irjentwua jesäten un no irjentwaut jehorcht un jesajcht, daut hab ekj aul jehieet. Un de Tiet es äwa. Ekj well junt weeten loten, wan du nich kjemst, om Gott sien Wuat äten, von Jesus Christus äten un dän sien Bloot drinkjen, dan best du opp orrajchte Städ. Dit es eene Städ, wua wie Jesus Christus sienen Nomen woaren huach häwen un groot schriewen un bekaunt moaken onen Enj. Jesus Christus es woa, un hee es eewich, dee haft daut jesajcht un daut besteit fa aule Eewichkjeit. Dit es een Wuat, waut de schoapa es, un een dobbelschniedendet Schwieet. Un wan ons dit nich wichtich es, dan hab wie nich Jesus Christus. Sorry, daut ekj daut soo dit saj, oba daut sent nich miene Wieed, dit es Gott sien Wuat. Wan du hia setst un hast diene attention bie diene Oabeit, ooda du jrebbelst aun diene Kjinja, waut soo veflucht wieren jistren, ooda waut dee morjen wada aules woaren doonen, dan hast du noch nich Jesus Christus jeschmakt. Wan du hia setst un jrebbelst, waut woat et noch woaren, waut woa ekj noch aula doonen, dan hast du noch nich Jesus Christus jeschmakt. Dan well ekj die enloden, komm vondoag un schmakj, woo goot hee es. Johanes 3 sajcht: "Ät von mie un drinkjt, ät mien Fleesch un drinkjt mien Bloot. Wan jie daut nich woaren doonen, jie haben kjeen Aundeel aun mie." Wan wie nich hungrich sent, wan hia jeprädicht woat, wan wie nich hungrich sent, wan hia jebät woat, daut sajcht ons bloos een Dinkj: Wie läwen em Diestren. Jesus sajcht, wan jie em Licht sent, dan got em Licht. Em Licht es kjeene Diestanis. Un doawäajen sent wie hia vondoag wada. Amen. Un wäa de Uaren haft, dee woat vondoag hieren un dän sien Läwen woat veendat woaren. Wäajen waut well ekj mie daut to sajen? Dit es een Wuat, waut dien Läwen kjeenmol lat bliewen, soo aus du bat vondoag jewast best. Wan daut die nich veendat, dan best du fa die selfst. Dan best du nich jerat von die selfst. Daut Wuat mott ons endren. Daut mott ons trajchtdreien, wiels wie wieren aula vedreit un veloaren. Oba nu sent wie bie Reema. Reema 4:13. Un doa soo, wie weeten, Reema, dee rät von de meistens gaunz bloos vom Jesaz, von daut Jesaz es Moses, von Moses un daut Jesaz, von Abraham, vom Gloowen. Daut es waut Reema räden deit. Emma wada Abraham, Abraham, Abraham. Oba nu woa wie ieescht mol läsen, dan woa wie doa mol nengonen. Reema 4:13. Un daut sajcht soo stell. Wiels nich derch daut Jesaz kjrieech Abraham ooda sien Nomen de Vespräakjunk, daut hee de Welt Oaw sennen sull, oba derch de Jerajchtichkjeit vom Gloowen. Wiels wan dee vom Jesaz Oawen sent, dan es de Gloowen nutzloos un de Vespräakjunk es to nuscht jemoakt. Wiels daut Jesaz wirkjt Oaja, wiels wua kjeen Jesaz es, doa es uk kjeene Äwaträdunk. Doawäajen es daut derch dän Gloowen, om daut et ut Jnod es, soo daut de Vespräakjunk fa de gaunze Nokomschoft secha es. Nich bloos fa dee von ut däm Jesaz, oba uk fa dee von Abraham sien Gloowen, dee de Voda es von ons aula. Soo aus jeschräwen steit: Ekj saj die toom Voda von väle Velkja, ekj hab die toom Voda von väle Velkja jesat, ver däm Gott, aun däm hee jleeft, woona de Doodje läwendich moakt un daut roopt, waut nich es, aus wan et doa es, aus wan et doa es. Un hee haft jäajen Hopninj opp de Hopninj jejleeft, daut hee een Voda von väle Velkja wort, soo aus to am jesajcht wia: Soo saul dien Nomen sennen. Un hee wort nich schwak em Gloowen, hee betracht nich sienen ieejnen Kjarpa, soo aul, dee aul vestorwen wia, wiels hee aul bie 100 Joa oolt wia, un nich dän vestorwnen Muttalief von Sara. Hee twieweld nich derch dän Ongloowen en de Vespräakjunk von Gott, oba wort jestoakjt em Gloowen, wäarent hee Gott de Ea jeef un wia voll äwazeicht, daut hee daut, waut hee vesproaken haud, uk doonen kunn. Doawäajen wort am daut uk to Jerajchtichkjeit aunjeräakjent. Daut es oba nich auleen om sienthaulwen jeschräwen, daut am daut toojeräakjent wia, oba uk om ons haulwen, daut daut toojeräakjent woaren saul, wan wie aun dän jleewen, dee onsen Herrn Jesus Christus von de Doodje oppjewakjt haft, woona wort om onse Sinden haulwen hanjejäft un wort oppjewakjt fa onse Rajchtfoadjunk. What a powerful word. Un hia wia gaunz ieescht, 13. Varsch, doa sajcht hee, daut Vespräakjen wort am jejäft, for the promise that he would be the heir of the world was not to Abraham or to his seed through the law. See, sajcht hee wada, daut Vespräakjen wia nich jejäft Abraham derch daut Jesaz. Soo, wie wellen daut gaunze Reema bloos wada Jesaz un Gloowen en Abraham un Moses un Jesus Christus, daut waut hia bennen es. Oba emma wada, jo, Jesus rät mearere Städen von Abraham. Aposteljeschicht rät Petrus von Abraham. Reema rät Paulus von Abraham. Un Galata es Deel von Abraham. Hebräa es een Deel von Abraham. Niee Tastament, lenj han, es een Deel von Abraham bennen. Un doawäajen woa wie vondoag een bät waut lieren von Abraham. Un daut sajcht hia soogoa, Abraham es ons Voda. Wan Abraham ons Voda es, dan mott wie weeten, wäa daut wia. Un dit Buak es voll, gaunz, gaunz voll von Abraham. Un nu woa wie no 1. Mose 15 gonen, Varsch 1. Un woa wie daut mol läsen. Aul dee, dee june ieejne Sproak han, läst dee. Un ekj woa et hia opp Enjlisch läsen, dan woa wie some Varschen derchgonen. Dan woa wie mol checken, waut haft Abraham met ons to doonen? Ooda waut hab wie met Abraham to doonen? Ooda wuarom es Abraham emma wada oppjenant? Un daut sajcht soo dit. After these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision, saying, "Do not be afraid, Abram. I am your shield, your exceedingly great reward." Soo, de ieeschte Varsch, daut sajcht, no dit. Wuarom rät hee von no dit? Waut verhäa to Abraham aul passieet wia. Dan wada noch mol Abraham. Waut dan passieet wia to Abraham. No dit. Nu kjeem daut Wuat vom Harn en eene Vision no Abraham. Dee sach eene Vision. Dee sach daut Wuat. Wäa es daut Wuat? Jesus Christus es daut Wuat. Un daut Wuat kjeem en eene Vision no Abraham. Abraham sach daut Wuat. Un daut Wuat es Jesus Christus. Un dan sajcht hee: "Hab nich Angst, Abraham, ekj sie dien Schilt", sajcht hee, "diene besondre groote Beloonunk", sajcht hee. "Ekj sie diene besondre groote Beloonunk", sajcht de Herr. De Herr, wie haben jelieet, daut es waut daut aule Läwen rejieet, hia opp de Ieed, wua wie nenn sent, daut es daut Läwen, waut Gott, de Herr, selfst jesajcht un oppjestalt haft, un daut waut no dän kjeem. Un Numma 2, sajcht hee, but Abram said: "Herr Gott, waut woascht du mie jäwen? Sitst du, daut ekj one Kjinja sie un de Oaw von mien Hus es Eliezer of Damaskus?" Wäajen waut säd Abraham hia fuaz? "Nu, waut woascht du mie jäwen?" Dit rät trigj opp waut hee jeseenen haud. Dee sach een Oaw komen. Jesus Christus sach dee komen. Dee sach, hia mott waut passieren. Gott well mie waut jäwen. Dee well mie groote Dinja jäwen, sajcht hee. Oba woo saul et woaren? Ekj hab kjeene Nokomen. Abraham wist, ekj bliew hia nich. Oba doa mott somewhere mott dit wieda droagen. Dee Oaw, dit von waut doa prophesied wort, waut dee jeseenen haud, dit mott wäa kjennen wieda droagen. Daut wia Jesus Christus, dee mott wäa wieda droagen. En miene Lien woat dee komen. Sajcht, ekj hab kjeene Kjinja, sajcht hee, oba woo woascht du daut doonen? Dan horcht, waut hee wieda sajcht. Sajcht hee, dan säd Abraham, dan Abraham säd: Kjikj, du hast mie kjeene Nokomen jejäft. Indeed, eena es jebuaren en mien Hus von miene Oaw. See, dan felt am dän Oabeida bie. Dee es von kjlien opp aun sien Hus oppjewossen, haud Hopninj fa dän. En Varsch 4: Un kjikj, daut Wuat vom Harn kjeem no am un säd: Dit saul nich diene Oaw sennen, oba eena, waut woat komen von dien ieejna Kjarpa, saul diene Oaw sennen, sajcht hee. Kjenn wie Gott en dän Voda hia seenen? Gott säd, dee saul von die komen, dee Oaw. Gott rät von sikj selfst. Dee Oaw, dee woat von mie komen, waut die oawen woat. Un dan sajcht hee, dee woat von dien Kjarpa komen, nich irjenteena besied, dee woat von die komen, sajcht hee. Un dan Varsch 5 sajcht hee, dan brocht hee dän rut un säd: Kjikj mol nom Himmel un tal mol de Stierns un see mol, aus du daut kaust talen. Un säd to am: Soo sellen diene Nokomen sennen. Hee roopt dän rut, daut hee must mol hecha kjikjen, mol jrata kjikjen, mol von de Ieed siene Uagen opphäwen un säd: Kjikj mol, kjikj mol nom Himmel, waut ekj noch aules kaun doonen. Doo dien Denkjen mol expanding, jrata moaken, aus diene Deena, waut du doa em Hus hast. Ekj well waut doonen, sajcht Gott. Daut es waut hee die vondoag sajcht: Ekj well waut doonen. Ekj well waut doonen. Kjikj diene Uagen mol nom Himmel. Ekj well waut doonen. Dit jeit om mie, sajcht de Herr. En Varsch 6, dan sajcht hee: Un hee jleewd dän Harn, un daut wort am aunjeräakjent aus Jerajchtichkjeit. Dit haud wie latst derchjegonen. Hee jleewd, un daut wort am aunjeräakjent aus Jerajchtichkjeit. Dee säd nich, na ba, na ba, na ba, na but, daut es opp Enjlisch, but, but. Remove that but, you know? Aul dee, waut emma soo denkjen, doo daut mol to Sied. Denkj mol soo aus Gott denkjt. Kjikj mol nom Himmel. Väl jrata aus waut wie sent. Abraham jleewd, un dit wort am aus Jerajchtichkjeit aunjeräakjent. Dee haud noch kjeene Woakjen jehaut. Dit wia bloos Gloowen noch mol bat hia. Varsch 7. Dan säd hee to am: I am the Lord, who brought you out of Ur of the Chaldeans to give you this land to inherit it. And he said, Lord God, how shall I know that I will inherit it? Hee jleewd daut nu aul, oba nu fruach hee noch: Woo saul ekj et weeten? Jleewen deed ekj et, oba woo saul ekj et weeten, fruach hee. Varsch 9. Soo hee säd to am: Brinj mie een 3 Joa oole Stoakj, daut es een Heifer, daut es een Stoakj, waut 3 Joa oolt wia, un een 3 Joa Seegoat, een Kos, een Seekos, un een 3 Joa oole Schop, een Ram, un dan noch een turtle dove un een young pigeon. Daut sent beides von dee Väajel, Famielje, dit sent Duwen. Bloos dit sent beides veschiedne, nich jewreene. Un dise sent aules 3 Joa oolt. Daut representieet aule Oppstonunk. Aun dree Doag woat Jesus oppstonen. Un dee wieren aule 3 Doag oolt. Un de Heifer, de Stoakj, un de Ram un daut Goat, daut representieren aule Jesus Christus. Oba de Duw, daut es de Heilje Jeist. Dee rät hia von Jesus Christus un von dän Heiljen Jeist. Un dise Tieren säd hee nu to Abraham: Brinj mie dee. En Varsch 10. Un dan brocht hee dise no am un schneed dee en twee. Soo, hia mott wie ieescht waut weeten, waut vestonen, waut dit meent, waut wie woaren utfinjen kjennen, waut dit hia meent. Doa, en de Medd oppschneed hee dee un läd jieda piece opposite each, von jieda eena sikj, soo staut een see aun de Haunt, oba hee schneed nich de Duw, de Väajel en twee, bloos de Tieren. Soo, un dit hia, dise Tieren en twee schnieden, daut representieet Jesus. Oba wie motten weeten, waut hia passieren deed. Hia woat een covenant jecut. Cut a covenant, es daut opp Enjlisch. Een Bunt jeschnäden. Daut es waut hia passieren deed. Un dän Bunt, waut hia jeschnäden saul, daut es aul een Bunt, waut aunwiest daut Jesus Christus woat de eewja Bunt sennen. Oba waut ons daut saul dietlich sennen, wie kjennen nuscht von Bunt. Wie haben nuscht jelieet von een Bunt ooda von een Covenant. Ons es nuscht jelieet worden. Oba hia en dit Niee un Oole Tastament finj wie daut Wuat Bunt. Em Oolen Tastament sajcht daut about 280 mol. Bloos daut Wuat Covenant, Bunt, oppjeschräwen. Un em Nieen Tastament, daut Wuat Testament, daut es een Bunt. Daut finj wie, daut Wuat Testament un Bunt es oppjeschräwen em Nieen Tastament 33 mol. Jesus wort 33 Joa, es de väaja Bunt, de eewja Bunt, de Sot von Abraham, jestampelt wia. 33 Joa. Un 33 mol es daut oppjeschräwen em Nieen Tastament. Soo, dit mott wie weeten, waut dit meent. Dit mott wie weeten, waut daut es. Un dit mott wie weeten, wuarom Abraham ons Voda es. Wan wie dit woaren weeten, Donnadach soo owes, wia daut jistren soo owes? Jleew. Ekj hab lang, ekj saut bloos un ekj funk bloos emma mea un emma mea un emma mea von Bunt. Ekj kunn nich jleewen, waut ekj funk, mie wort daut emma kloara un emma dietlicha, waut een Bunt wia. Dit Buak wort brand new jistren soo owes. Miene Bibel es nie jeworden von jistren soo owes. Un wan du woascht eene Openboarunk kjrieen von disen Bunt, dien Wuat, diene Bibel woat gaunz nie sennen. Un dit mott wie weeten. Doawäajen saj ekj, wie motten horchen. Doo nich met fleeschliche Uaren horchen, em Jeist. Heilja Jeist woat die väl mea sajen aus waut ekj hia vondoag woa prädjen. Dee woat die deepe Openboarunk jäwen. Un to waut, ekj fruach Heilja Jeist, to waut fält ons dit to weeten, wäa Abraham ons Voda es? Dan sajcht hee, fa Sechaheit, fa Broowheit, fa Leew, fa jieda Dinkj. Wan wie daut woaren weeten, waut daut meent, un daut wie daut woaren oppfoten em Jeist, daut wie daut woaren weeten, dit Wuat es Läwen un dit es Jeist, daut woat ons gaunze Läwenstiet veendren. Daut gaunze Läwen lang woat veendat woaren, doaderch daut wie woaren een Bunt vestonen kjennen. Oba nu well ekj ieescht mol sajen, waut een Bunt meent, waut Menschen deeden, un dän Bunt met dän Harn moaken, waut de Herr selfst muak. Hia muak de Herr Gott een Bunt met Abraham. Oba woo deeden Menschen daut to de ieeschtemmasche Tieden? En de East, en daut Launt doa em Oosten. Doa un soo es daut noch gaunz bekaunt. Un en väle Tribes von de ancient Menschen, daut es gaunz bekaunt. Dee weeten krakjt, waut cut a covenant meent. Un ekj hab dit meamol jesajcht, oba ekj well daut vondoag wada sajen, soo woat daut väl kloara woaren, wan wie dit läsen, waut daut meent. Dee deeden een Bunt schnieden. Daut kost Bloot. Dan wudden dee, wan wie nu wudden toom Biespel nämen, eena sent sea begoft aus Soldoten. Un de näakjste sent Foarma. Un dise Foarma haben kjeene Soldoten. Un dee sent em Kjrich, dee fält daut aun Soldoten. Un de Soldoten haben kjeene Foarma, dee sent em Kjrich, oba haben nich to äten. Dan wudden dee beid Gruppen sikj tooptrafen. Un dan wudden de Väaschte, dee haben een Chief Priest, de väaschte Priest, waut dee hauden, dee wudden sikj nu tooptrafen. Un dan wudden dee een Bunt moaken met sikj om sikj. Un dee wudden dise Tieren en haulf schnieden, soo krakjt soo aus daut hia oppjeschräwen es. Dee schnieden dän haulf, doa wia eene Grow, eene randje Grow, un daut Bloot daut rand doa nenn en de Grow, un de Tieren worden doa hanjelajcht. Dan deeden dise Väaschte von de Leida, dee hauden jieda äaren väaschten Leida, dee deeden aun dise Rand gonen un daut Bloot von dise, dit representieet twee Parties. Dee Sied un dise Sied. Nu woat daut haulf jeschnäden. Dee Sied es eene, dise Sied es eene. Daut brukt twee Parties, waut sikj beid waut jäwen kjennen, waut dee fält. Soo, dan doonen dee en de Grow benn gonen, dan fangen dee aun to schwieren. Weet wie waut schwieren es? Dee swear. Dee sajen sikj Säajen, eena opp dän aundren. Dise sajcht, to dän Soldot sajcht hee: "Ekj woa die niemols hungren loten. Du woascht emma to äten haben. Wie woaren doa emma fa sennen, daut du woascht to äten haben. Die woat daut niemols aun waut fälen. Wie woaren doafäa sennen. Diene Nokomschoft, dit jeit nich bloos aun ons, es daut nich bloos aun Abraham jinkj. Dit jinkj om de Nokomen. Diene Nokomen woaren to läwen haben fa emma, doaderch daut wie disen Bunt schnieden doonen." Un dan sajcht de aundra, dee von de Soldoten sied, sajcht hee: "Wie woaren junt niemols hanjen loten. Wua emma june Fiend woaren aun de Puaten komen, wie woaren june Puaten beschitzen. Wie woaren met junt toop em Kjrich gonen. Wie woaren junt daut lieren. Wie woaren junt Jereetschoft jäwen. Wie woaren fa emma en june Nokomen, wua wie fa sennen, daut jie woaren beschitzt sennen." Un wan see daut ieescht haben, dan doonen see de Curses. De Curses sent krakjt jäajen dee. Waut dee cursen doonen, dan sajen dee, wan du disen Bunt woascht bräakjen, dan sest du hia, un hia sent twee jeschnäden, soo woat dien Läwen jekost. Daut woat dien Läwen kosten. Daut es waut een Bunt es. Daut es opp Läwen ooda Doot. Moakt dit nu aul Senn von daut Jesaz, daut wia opp Läwen ooda Doot? Daut Jesaz wort aula openboat opp disen Bunt nu, opp de Vespräakjunk nu. See, dit es waut dit emma wada sajcht, Gott jeef een Vespräakjen. Gott läd sien Vespräakjen. See, Gott muak disen Bunt. Nu woa wie wieda läsen. Jo, wie seenen, jeft dit een Bilt von waut schwieren meent? Un dan nich mol bloos daut, väle wudden sikj enne Haunt een Rand aunschnieden. Jieda eena, beid enne rajchte Haunt. Un dan wudden dee daut en een Kuffel Wien aundrekjen, äa Bloot. Dan wudden see daut omtuschen. Ekj wudd dän sien Bloot drinkjen, dee wudd mien Bloot drinkjen. Waut sajcht Jesus? Wan jie nich woaren mien Bloot drinkjen, ha jie kjeen Aundeel aun mie. Dit es een Bunt. Dit jeit om Läwen ooda dit jeit om Doot. Un daut es waut ons Läwen vondoag es. Daut es Doot ooda daut es Läwen. Un de Jeist von de Kjoakj sajcht, läw die Wäl. Wäl die Läwen. Soo, wie kjennen wälen. Oba dit es waut doa passieet un dee drunken daut om sikj ut. Wiels de Bunt, dee wia nu jemoakt. Dit wia toop jemixt. Aus eent jeworden. Un dan wudden opp Enjelsch wudden see sajen, blood is thicker than milk. Dee sajen, Bloot es dikja aus Malkj. Dis Bunt es sechra, daut wie nu Breeda sent, aus daut, daut du hast Malkj jedrunken bie diene Mame. Daut es waut ekj meen. Dis Bunt, dee von Bloot es stoakja, fausta, aus wua du jebuaren best. Un daut es waut Jesus Christus to ons jedonen haft. Jie sent nich mea von Fleesch un Bloot jebuaren, ooda von Menschen Wellen, oba von Gott sien Wellen derch Jesus Christus sien Bloot. Dis Bunt un dis Brooda es väl mea aus doa, wua wie jebuaren sent. Blood is thicker than milk. Dit mott wie to hoolen kjrieen. Un waut sajcht daut em oolen Bunt? Doot nich Bloot äten, wiels doa es daut Läwen bie. Oba daut eewje Läwen wia nich doabie. Jesus sajcht, drinkjt mien Bloot, wiels doa es daut Läwen bie. Jo, wie seenen waut em oolen Bunt un em nieen Bunt passieet. Un doa, nu woa wie wieda läsen, nu woa wie seenen waut hia aungonen deed. See, dise wia, Abraham deed daut, daut steit. Hee schneet dee opp, läd dee doa han. Nu sent wie Varsch, un de Heilje Jeist wort nich en twee jeschnäden. Dee suffer nich fa ons. Jesus suffer fa ons. Bloos de Tieren worden twee jeschnäden un daut Bloot, daut rand bat opp de Ieed. Dee jinkj de Boaf mank. Un daut es waut Jesus fa ons jedonen haft. Jesus es twee jeschnäden fa ons. Oba de Heilje Jeist es nich. Doawäajen doo nich met dän Heiljen Jeist spälen. Dee es sanft soo aus eene Duw, oba de Duw woat leicht fleejen, wan du dee woascht grulen. Ooda nich comforting. Dee mott oppjenomen. Dee mott gentle met omjegonen. Nich jlikjjeltich jenomen. Wieetvoll achten. Un dan sent wie nu bie Varsch 11, dan sajcht hee, and when the vultures came down on the carcasses, Abraham drove them away. Now when the sun was going down, a deep sleep fell upon Abram, and behold, horror and great darkness fell upon him. Wan see daut deepa doonen studieren, kjikjen waut daut meent, Abraham foll, daut sajcht hia, em deepen Schlop, waut dee wia em Jeist, daut passieed em Jeist. Varsch 13, dan säd hee to Abram, know certainly, daut diene Nokomen woaren Framde sennen em Launt, well, ekj woa opp Enjlisch läsen. Will be strangers in a land that is not theirs and will serve them, and they will afflict them 400 years. And also the nation whom they serve I will judge afterward. They shall come out with great possession. Now, as for you, you shall go to your fathers in peace. You shall be buried at a good old age. See nu, de covenant wia doa jekot. Nu sajcht de Abraham dit aula waut passieren woat. Dee moakt een Bunt met dän. Dee jeft dän doa een Vespräakjen. Dan sajcht de Varsch 16, but in de vieede Generation woaren dee trigjkomen, wiels daut de Sind von de Amorites es noch nich gecomplete. Aules mott riep woaren. Dee kunnen nich en daut Launt aunkomen, daut aunnämen, ver de Sind voll wia, soo daut dee daut äwanämen kunnen, dee äare Arnt kunnen aunbrinjen. Dee brocht kjeene Arnt ver de Tiet. Oba de Arnt kjeem fa dise Menschen, waut en daut Launt wonen, doawäajen musten dee utjerot woaren. Daut wia Sind. Daut es een Biespel von von aun ons Läwen. Sind mott utjerot woaren. Un daut krakjt waut en daut Launt passieet, dee sajcht, wan de Arntisch woat riep sennen, dan woaren dee trigjkomen. Un woo lang woat daut sennen? 400 Joa. Sajcht hee, but en de vieede Generation woaren dee trigjkomen. En Varsch 17, un soo passieed daut, wan de Sonn unjajinkj un daut wia diesta, un kjikj, dan kjeem een smoking oven and a burning torch that passed between those pieces. See, dit wia von oolen Bunt un nieen Bunt, daut see beide spannen. Sajcht hee, un ieescht daut passieed, daut de Sonn unjajinkj un daut diesta wort. Dan kjikj, dan kjeem vondoag dis Rieekja, dis Owen waut doa rieekjat, un de brennende Torch, un dee jinkj derch dise pieces, derch dän Covenant. Wie sagen, de Menschen, wan dee Covenant cutting deeden, Bunt schnieden, dan jinjen dee doa selfst derch. Wäa jeit hia derch? De smoking oven, daut represent de Herr. De Herr jinkj doa derch un de torch, de burning torch, daut es Jesus Christus. De Herr Gott met sien Sän, dee jinkj derch dis Bloot, waut doa jekot wia. Dee jinkj doa derch. Abraham jinkj doa nich derch. De Herr met sien Sän jinkj doa derch. Wäajen waut? Wie woaren daut mol fuaz läsen. Hebräa 6, Varsch 13. Wiels wan Gott een Vesproaken muak to Abraham, wäajen hee kunn bie kjeen jrata schwieren, dan schwieed hee bie sikj selfst. Dit es waut hia passieren deed. Ieescht Gott een Vesproaken muak. Dee kunn nich schwieren bie Abraham. Dee kunn nich stonen met Abraham un dit omtuschen. To Abraham sajen: "Ekj jäw die dit." Un Abraham säd: "Ekj jäw die dit." Abraham haud nuscht. Daut must aula von am komen. Abraham wia gaunz aufjeseenen von am. Hee jeef sikj met sien Sän. Wie säden, doa musten twee Parties sennen. Dit Party von Menschenfleesch kunn et nich moaken, dän Bunt. Dee haud dän jebroaken. Adam haud dän Bunt en twee jebroaken. Dee haud dän nich jehoolen. Soo nu kunn Gott bie kjeen jratren schwieren aus bie sikj selfst. Un dan schwieed hee doa. Un dan sajcht dise Städ, en Varsch 18: "Un aun dänselwjen Dach muak de Herr Gott een Bunt met Abraham un säd: To diene Nokomen hab ekj dit Launt jejäft, von de Riefa von Ägipten to dän grooten Riefa, von dän, the river Euphrates, the Canaanites, the Haneshites, the Kadmonites, the Hittites, the Perizzites, the Rephaim, the Amorites, the Canaanites, and Girgashites, and the Jebusites." Fa aul dise Sites. Dit haud hee dän rein aul jejäft. Kjenn wie daut seenen, waut hia passieet? Dee muak een Bunt met Abraham. Un dis Bunt, waut dee muak, daut wia bloos een Bunt fa dän Dach, waut Jesus Christus wudd komen. Dit wia nich een Bunt, waut doa jeldich wia fa emma. Wiels sien Sän, dit passieed em Jeist, passieed rein aules krakjt doa. Dee jinkj doa derch daut Bloot met sien Sän toop un dee muak de cut dän Bunt. Cut a covenant. See, dan weet wie, wuarom dise Baals Profeeten gaunzen Dach äwa aun dän Altoa jinjen un schrieen un waut emma dee kunnen un schneeden sikj met Steena. Dee cut a covenant. Dee doonen een Bunt moaken met äa ieejnet Bloot. Un waut passieet vondoag väl Dach, wäa sikj gaunz hanjejäft haft, waut gaunz em Diestren läwen? Dee schnieden sikj. Daut es aula met dit Bunt to doonen, met daut Bloot. Daut Bloot, waut Jesus Christus aul foadich jemoakt haft, daut es, wua dee hia met spälen. Daut es, wua dee noch emma met kjamfen, wiels dee haben kjeene Openboarunk, waut aul passieet es. Soo, dis Bunt, dän mott wie vestonen. Un noch een Varsch, woa wie läsen, waut daut sajcht en Jeremia 34, 18. Daut es uk sea kloa, waut daut meent. Dan sajcht hee: "And I will give the men who have transgressed my covenant, who have not performed the words of the covenant which they made before me, when they cut the calf in two and passed between the parts of it." Dee gonen tweschen derch, sajcht hee. Sajcht hee, dee, wäa doa äwastaupt von dän Bunt un haft nich de Wieed jehoolen. Soo Menschen, wan wie, see, krakjt, wan wie räden von Wieed hoolen. Wäa weet, Jesus sajcht, jie sellen nich schwieren. Nich biem Himmel un nich opp de Ieed, sajcht hee. Jun Wuat saul jo un nä sennen. Wäajen waut sell wie nich schwieren? Wiels de Herr Gott haft fa ons jeschwoaren. Dee haft ons een Vespräakjen jejäft. Dee haft sien Vespräakjen jehoolen. Un doawäajen sell wie daut nich doonen. Wie doawen bloos Jo un Nä aun Christus Jesus. Daut es aules, waut wie brucken doonen. Wie doawen nich mea ons schnieden un ons ieejnet Bloot jäwen, fa daut daut saul een Bunt sennen. Een Bunt es väl mea, väl jrata aus waut wie oppfoten, vestonen. Froagt Heilja Jeist, wan junt daut nich kloa woat, dee woat junt kloa moaken. Un dan woat ons nu kloa, wuarom een Ehepoa een Bunt moaken deit. Daut es een Bunt. Waut passieet, wan hia twee Stekj stonen? Junge, Mejal un Jung. Waut sajcht eena? Dan sajcht de näakjsta. Dee doonen sikj wada omtuschen, sikj äaren Säajen jäwen. Dee moaken met de Wieed een Bunt. Waut passieet lota no däm? Met Bloot woat daut Bunt jemoakt. Met Bloot woat daut Bunt jemoakt. Un doawäajen, junge Menschen, es daut soo wichtich, daut jie rein bliewen. Jie moaken nich junt Dinja, Covenants irjentwua, ver daut Woarheit doa es. Jie moaken een Bunt, waut saul fa aule Eewichkjeit bestonen. Jie spälen nich met dit. Wan jie hia bowen hia stonen un jie jäwen junt june Wieed, dee sellen akj un rein sennen. Wan jie hia toop foaren, daut jie dän Bunt fa een Cutting met Blood. Dit es de Wellen von Gott. Aules wiest no Jesus Christus. Een Ehepoa wiest no Jesus Christus, dän Bunt, waut hee met ons jemoakt haft. De Briegaum un de Brut. Jieda Dinkj, daut leent opp von Nieen bat em Oolen Tastament, daut fot sikj soo dit toop. Bie wäm kjemt Gott real, wan wie ieescht seenen, woo woa daut werkjlich es? Un woo väl wie hia met daut to doonen haben? Dach fa Dach hab wie met daut to doonen, waut de Herr Gott jemoakt haft. Wie weeten nich, waut wie doonen. Wie weeten nich, waut wie sajen. Dit es ne Onjewanheit. Woa wie ons noch waut sajen? Han kjeene Idee, waut dee doonen. Dee jäwen sikj äare Vows, äa Vespräakjen. Un dit es fa emma. Doawäajen es daut wichtich. Un wan wie han Jo jesajcht to Jesus, waut sajcht hee? Jo ooda nä? Wan du hast Jo jesajcht, dan es dit fa emma. Doo dien Vespräakjen never bräakjen. Hee woat nich. Wie motten mol horchen, waut hee sajcht, aus hee daut ever woat bräakjen. Psalm 89, 34. Wie woaren dee Varsch mol läsen. Oh, daut es soo powerful. Daut sajcht: "My covenant, I will not break," sajcht hee. Horch mol, mien Bunt, dän woa ekj nich bräakjen, nor alter the words that has gone out of my lips. Hee woat dee Wieed nich gonen loten, waut hee ut siene Leppen rutjeloten haft. Hia kjenn wie opp vetruen. Dan sajcht hee, Varsch 34: "Once I have sworn by my holiness, I will not lie to David," sajcht hee. Ekj hab eemol jeschwoaren, by my holiness, sajcht de Herr, bie siene Heilijunk. Hee es soo pure, soo heilich, soo echd, soo rein. Hee kaun nich lieejen. Hee kaun daut Bunt nich bräakjen. Dit wia waut de David räd. David wia noch emma en de Lien von Abraham. Dan sajcht hee, Varsch 36, sajcht hee: "His seed shall endure forever, and his throne as the sun before me." Sajcht hee, sien Sot woat, daut saul bliewen fa emma, un sien Troon soo aus de Sonn ver mie. Wäa es dise Sot, waut doa besteit fa emma? Jesus Christus, de Kjeen von Abraham. Nu woa wie noch doa aunkomen, doawäajen sent wie Abraham siene Kjinja. Dan sajcht hee, Varsch 37: "It shall be established forever like the moon, even like the faithful witness in the sky." Sajcht hee, dit saul je-established woaren, daut saul een Grunt haben fa emma, sajcht hee. See, dit sent Wieed, wan wie dit kjanen lieren, waut hia soo 430 Joa, sajcht daut em Nieen Tastament, ver daut Jesaz kjeem, wia dit Vespräakjen jelajcht. Von nu wieda, wan jie woaren läsen von een Bunt ooda von een Vespräakjen, nu woa jie rein emma weeten, von waut hee rät. Von dit Vespräakjen, dän Dach, ieescht dee hia derch dit Bloot jinkj, waut dän Vespräakjen, waut hee met Abraham muak, von dän Vespräakjen rät hee. Un doa haft hee jehoolen. Soo, wäa well Gott nich vetruen, wan du sitst hia soo 430 Joa ver daut Jesaz, haud hee aul vesproaken, daut hee wudd komen. Un dan kjeem daut Jesaz. Un lang no däm kjeem Jesus Christus. Dee haft nich een Wuat, waut sajcht Jesus, nich een Titel von mien Jesaz woat vegonen, ver rein aules woat erfelt sennen. Rein aules. Doawäajen kjenn wie ons gaunzet Vespräakjen, Vetruen opp dit Wuat lajen. Dit es daut Wuat, waut besteit fa aule Eewichkjeit. Dit äwarät sikj nich, dit verrät sikj nich, dit es woa. Un wan daut irjentwua soo hieet, na, daut rät sikj jäajenäwa, dan hast du irjentwaut nich rajcht vestonen, un rajcht jeit nich. Wan du wua waut läst, un opp een Enj, dan hieet sikj opp gaunz aundasch, dan motst du fuaz sajen, ekj kaun waut nich vestonen. Heilja Jeist, openboa mie, waut ekj hia nich vestonen kaun. Oh nä, daut es nich soo. Dit es wua de Trubbel licht. Wan du een Varsch läst, es dit, daut näakjste Mol läst du een Varsch, dee hieet sikj daut oba aundasch. Wan du dan daut looslatst, waut du aul eemol hast vestonen, du best ne Wala mea. Du twiewelst rein fuaz. Du kaust nich een fausta Grunt haben. Du latst nuscht loos. Du sajchst bloos, Heilja Jeist, ekj kaun irjentwaut nich vestonen. Openboa mie, waut ekj nich vestonen kaun. Wan dit rajcht es, wies mie. Wan irjentwaut aundret meent, dan wies mie. Oba irjentwaut hab ekj hia nu nich vestonen. Daut rät sikj nich jäajenäwa. Daut foot sikj toop. Daut steit sikj bie, von de eene Sied no de aundre Sied. Gaunz 100 Prozent equal. Soo, waut, wua sent wie nu? Jo, nu hab wie Psalm 38, haud wie jeläst. Jo, krakjt bat doa jrod, bat doa woa wie daut läsen. Oba nu woa wie froagen, waut wia Abraham dan nu fa een besondra Maun, daut hee dise Vespräakjunk kjrieech? Kunn Gott daut nich derch irjent sest wäm doonen? Kunn Gott daut nich irjent aundasch doonen? Hia es een Dinkj, Ben. Wäa haft foaken jehieet to sajen, Gott haud goot kunt sikj een aundren Plon utdenkjen, oba hee well nich. Ooda dee sajen, Gott haud goot kunt ons aula to Sied schaufen un schaufen sikj bloos mol gaunz jehuarsome Menschen, dan wia et foadich. Hab wie dit jehieet? Jo, un Menschen sajen, jo, un Gott haud goot kunt. Lot mie die sajen, dee haud nich kunt. Gott kunn nich aundasch aus derch disen Bunt, derch daut Bloot met sienen Sän dän Pries komen tolen, toom ons raden, aus waut hee deed. Jleew wie Gott, een eewja Gott, een heilja Gott, waut doa bloos leef es, waut doa bloos rein es, dee wudd sikj raufloten bat opp de Ieed, bat aum Doot, bat aum Kjriez, bat em Grauf, bat en de deepste Hal gonen fa dise Menschen, wan daut nich wia needich jewast? Niemols nich. Derch dit Jesaz von Läwen, wua wie emma wada von jerät haben, en dit Jesaz passieet krakjt dis Punt, wua wie nu jrod von räden. Un krakjt doa kjrieech Adam sien fleeschlichet Läwen, sien kjarpalichet Läwen, daut wia hia en dit Jesaz. Un krakjt en dit Jesaz deed Adam un Eva sindjen. Un krakjt en dit Jesaz must Jesus Christus komen, toom ons raden. Wan hee nich wia krakjt en daut Jesaz jekomen, wia daut nich mäajlich jewast, ons trigj to kjrieen. Dit es Leew. Gott jeef sikj opp em Himmel. Daut sajcht emma, Jesus wia oam, du motst uk oam sennen. Wäa wudd nich oam sennen, wan wie hia opp Ieed sent von Himmel raufjekomen? Wäa wudd nich oam sennen? Von opp goldne Gaussen, noch niemols garbage jeseenen, noch niemols waut jestunken, noch never een Kranka wua jewast, noch kjeenmol wua em Foastool jefoaren, noch kjeenmol wua een Knoaken aufjebroaken, un hia no de Ieed komen, mank siene Menschen, de sienje, waut am nich oppneemen, dee kjeem mank sien ieejnet Fleesch un Bloot, un dee jinkj hia en sien ieejnet Fleesch un Bloot, un schluak en aum Kjriez bat aum Doot. Es daut nich oam woaren? Vom Himmel raufkomen un dit nämen? Dee must oam woaren, toom ons raden. Dee must raufkomen, toom ons raden. Wan daut nich wia, daut dee wia raufjekomen, dan hauden wie kjeene Hopninj. Wie wieren doot, veloaren en de Hal fa aule Eewichkjeit. Dee muak de Menschen frie von de Doodesjewault, sajcht de Bibel. De Jewault haud een Doot, de Doot haud de Jewault äwa de Mensch. Dee haud de Macht äwa de Mensch. De Doot rejieed hia. Doawäajen hab wie vondoag Siech derch Jesus Christus. Un Jesus sajcht: "Ekj hab dän Schlätel von de Hal un von Doot." Waut meent daut? Du brukst nich mea doot sennen. Du brukst nich mea no de Hal gonen, wiels ekj hab äwakomen, sajcht hee. Un dit mott wie bejriepen kjennen, waut Jesus jedonen haft. Oba wuarom? Nu Abraham. Wie haben mol krakjt 1. Mose 15:6. And he believed the Lord, and he accounted it to him for righteousness. Wiels hee jleewd daut, waut de Herr säd. Hee sad sien Vetruen opp daut. Doawäajen passieed daut derch Abraham. Doa must eena jleewen, soo daut Gott daut kunn derch de Bloodlien ons Jesus Christus brinjen. En Genesis 26:5, 1. Mose 26:5. Because Abraham obeyed my voice and kept my charge, my commandments, my statutes and my laws, sajcht hee. Wiels Abraham, dee horcht miene Stemm, hilt waut ekj dän jeboden haud, miene Jeboten, miene statutes un miene Jesazen, sajcht hee. Doawäajen kunn dit derch Abraham komen. See, wie sajen emma, Abraham läwd em Gloowen, wan hee noch kjeen Heilja Jeist haud. Wan hee noch doot wia en siene Sind. Wan hee noch nich wadajebuaren wia. Abraham läwd em Gloowen, wiels hee jleewd, waut de Herr jesajcht haud, un dee jinkj doaropp. Hia mol waut Hebräa 11:8 sajcht, sajcht hee, derch dän Gloowen Abraham jehorcht, wan hee rut, when he was called, jo, wan hee wort rutjeroopen no eene Städ, wua hee wudd kjrieen aus een Oafgoot, un hee jinkj, wan hee nich wist, wuahan. Dit es Gloowen, Jeschwista. Dit es Gloowen. Abraham wuag sikj to vetruen, waut de Herr dän jesajcht haud. Un dän Heiljen Jeist, aus wie vondoag han. Wie han dän Heiljen Jeist, Oppstonungskrauft. Un dan doo wie noch väl, väl leewa rebellen jäajen ons sennen aus jehorchen. Un daut woat sikj ons loonen, daut horchen, wan wie woaren eene Entscheidunk moaken. Mien Läwen woat een jehuarsamet Läwen sennen aun Christus. Ekj woa gonen, wan Gott sajcht. Krakjt nu, wan ekj nich weet, wuahan. Oba ekj woa gonen, weet jie, waut daut brukt? Ons Jesecht hia bennen han. Onse Kjneeen opp de Flua han. Onse Uaren aun onse Papa horchen. Daut wie woaren sajen, ekj doo bloos, waut ekj jehieet un jeseenen hab. Dan woa wie gonen. Soo aus Abraham, dee wist nich wuahan, oba dee jinkj. Wäajen waut wuag dee sikj doa? Wiels dee säd, ekj woa die dit wiesen, dän Bunt, dän kjand dee. Dee wist, waut doa passieet, wan een Bunt jemoakt woat, wan dit jeschnäden woat, dit Bloot rant, daut meent, dän kaust du nich bräakjen, aus daut woat die daut Läwen kosten. Dee wuag sikj daut to vetruen, de Herr woat dän Bunt kjeenmol bräakjen, waut hee jesajcht haft. Un doaropp go ekj nu loos. Waut du jesajcht hast, es woa. Waut du mie jewäsen hast, es woa. Ekj sach dien Wuat en de Vision, sajcht Abraham. Dee jeit em Gloowen, wiels ekj sach dien Wuat. Woon Wuat? Jesus Christus sach ekj. Ekj sach dän em komen. Ekj sach daut eewje Opfa em komen. Un doawäajen go ekj. Un nu woa wie trigj, ekj woa bloos gonen von dise wiet aus wie komen. Näakjsten Friedach woa wie wieda gonen. Hia es noch väl mea bie. Oba nu woa wie mol, waut haud wie hia jeläst? Reema 4:13. Un hia rät et von daut Sot. Hia woat ons daut sajen, wäajen waut wie Abraham siene Kjinja sent. Un waut daut Sot es. De Plautdietsche rät nich von Sot. De Enjelsche es sea kloa en daut. Reema 4, Varsch 13. For the promise that he would be the heir of the world was not to Abraham or to his seed through the law, but through the righteousness of faith. See, waut sajcht hee hia? Nu weet wie von waut von Vespräakjen dee rät. Es et kloa? Nu weet wie, wan dee sajcht, dee Vespräakjen, daut hee wudd de Welt oawen, wia nich to Abraham ooda to sien Sot derch daut Jesaz. Wäajen waut sajcht hee nich derch daut Jesaz? Doa wia kjeen Jesaz, waut doa oppjeschräwen wia. Ieescht hee dit Vespräakjen kjrieech. Dee kjrieech daut bloos derch dän Gloowen. Dee jleeft daut un daut woat am aunjeräakjent aus Jerajchtichkjeit. Nu sajcht hee, dise Vespräakjen un dit Sot kjemt nich derch daut Jesaz. Soo, nu froag wie ons, wuarom es daut Jesaz doa dan? Daut Jesaz wiest ons de Vespräakjen von Läwen un von Doot. Daut wia daut Bunt, waut jemoakt wort, wua wie lota mea von lieren. Daut wiest ons emma wada, wan du woascht sajen, wan du woascht volkomen daut Jesaz hoolen, dan hast du Läwen. Wan du daut nich kaust, brinjt die bloos dän Doot. Daut Jesaz es doa, om ons wiesen, woo veloaren wie sent. Daut wie ons mäten kjennen. Un wie hoolen daut jäajen ons, wie sajen, dit es onmäajlich, dit kaun ekj bloos nich. Un dan saj wie, Jesus Christus, dien Opfa es jenuach. Ekj näm dien Opfa aun, waut doa derch Jnod kjemt, sajcht hee. Reema 9, Varsch 8 sajcht, that is, those who are the children of flesh, these are not the children of God, but the children of the promise are counted as the seed. Daut dee, waut de Kjinja vom Fleesch wieren, daut sent nich Kjinja von Gott, oba de Kjinja von de Vespräakjen, dee woaren jetalt aus daut Sot. De Kjinja von Vespräakjen. Woon Vespräakjen? Von waut Abraham wia vesproaken, von dise Nokomen, waut doa nich wudden to talen gonen. Daut sest du un ekj, wan wie dit jleewen. Galata 3, Varsch 16 sajcht, nu to Abraham un sien Sot wieren dise Vespräakjungen jemoakt. Hee sajcht nich, and to seeds. Hee sajcht nich, to Sot dich, to ne Sot. Dee rät von eene Sot. Opp Enjelsch saj wie, it's not the seed, it's the seed. Daut es nich eene Sot, daut es daut Sot. Nich irjent eene Sot, daut es daut Sot. Kjikj dän Unjascheet hia. Daut Sot, daut rät von daut Sot. Daut Sot, wan wie horchen, as of many, but as of one, and to your seed, who is Christ. Dit Sot es Christus. Dee rät von de Sot, waut woat von derch Abraham siene Lineage, derch de Blootlien woat daut komen, un daut es Christus. Un dan sajcht de 1. Mose 26:4: Un ekj woa diene Nokomen vedobblen, soo aus de Stiernen em Himmel, un ekj woa diene Nokomen aul dit Launt jäwen. Un dien Sot, un en dien Sot, un aule Nationen opp de Ieed woaren jesäajent sennen. Aule Nationen, von een Voda kjemt bloos eene Nation. Oba von daut Sot von Jesus Christus, derch de niee Jeburt, sent wie rein aula Abraham siene Kjinja. Un derch dee Vespräakjen, daut derch daut Sot, dee Sot, doaderch sent wie wada jebuaren. Un wie sent de Sot un de Nokomen von Abraham. Ekj sie eena eskippt, dit mott ekj hia sajen. Wie hia hauden latst gaunz toom Aunfank aul von de Beschniedunk. Wäa weet noch de Beschniedunk? Un daut wiest, see, wie weeten emma wada, must een Bunt jemoakt met Tieren, oba daut kjeem wieda, dan wort een Bunt jemoakt, ieescht de Bunt es jemoakt, wie haben aul aus Jerajchtichkjeit toojeräakjent worden. Un dan must Abraham sien Kjint beschnieden un rein aula, waut jekoft wieren un en sien Hus wonden. See, rein aula musten beschnieden sennen. Dit sent wie rein aula. Wäa es jekoft? Wie sent jekoft. Wie sent nich doa jebuaren, wie sent jekoft. Wie motten em Hoat beschnäden sennen. Un dise Beschniedunk, dit es een grootet Oppdachen, junt woat daut oppdachen. Dit kost Menschenbloot. Dis Bunt kost Menschenbloot. Un daut wees wada, doa wudd noch een Mensch komen met Bloot betolen, nich bloos Tieren. Oba nich mol bloos daut. Woo läs wie jrods von daut Sot? Wua kjemt daut Sot? Krakjt doa must beschnäden. Dee Sot unja däm Blootbunt wudd wieda jejäft woaren. Moses siene Säns musten beschnäden woaren. Dee wudden mank de Israeliten komen. Wan dee nich beschnäden wieren, dan wieren dee nich aun de Vespräakjunk von dise Vespräakjunk. Waut doa komen wudd derch daut Sot. De Sot mott unja een Blood Covenant sennen. Kjenn wie dit seenen? Dach doa een Licht opp. Dit Sot, dit jeit aula om daut Sot. Von waut von Sot rät hee hia? Von de Kjinja, von de Nokomen, daut es daut Sot. Un dee must beschnäden sennen, daut daut Sot unja dän Covenant wia. Unja een Bunt, daut Sot, daut haud een Bunt. Un wäa nich unja disen Bunt es, dee haft nuscht, sajcht Jesus. Dis Bunt es von de Jesus Christus, doawäajen sajcht hee, du brukst nich mea von buten beschnäden sennen, oba aum Hoat. Wan du nich aum Hoat beschnäden best, dan hast du nuscht. Dan hast du nich Jesus Christus. Dit fa mie, dit wia bloos een Licht, waut ekj never ea jeseenen haud. De Blootbunt von daut Sot. Daut Sot es nu beschitzt unja daut Bloot. Kjeen Diewel kjemt doa mea jäajen. Jleew wie nich, wan de Diewel dit jewist haud, waut gonen wudd, dee wudd sure jemoakt haben, dee wudd dee doot jemoakt. Dee well emma wada un emma wada. Dee wist nich mol, wan Jesus wia, dee must de Kjinja von 2 Joa rauf aula loten doot moaken, om sure moaken, hee wudd träfen, dan traft hee noch nich. Jo, wie seenen, waut een Blootbunt deit. Dit Bloot unja äwa dän Sot, dee traft die nich un soo traft dee die nich, wan du unja dit Bloot von Jesus Christus best. Dee traft die nich. Dee kaun doonen, waut dee well, dee traft die nich. Wiels wie sent unja dän Schutz vom Bloot von Jesus Christus, von daut aulaheilichste Laum, waut jeopfat wort fa die un fa mie. Un nu Galata 3:16 sajcht, nu to Abraham un sien Sot. Daut kjenn wie, daut doa Licht oppdachen. Wan wie von Vespräakjen räden, wan wie von Sot räden, wan wie von Bloot räden, wan wie von Beschnieden räden, wan wie von een Bunt räden. Nu weet wie, von waut wie räden, doo wie nich? Un wan du nich weetst, go no Hus un studia daut rein, ooda bäta daut du hast. Dien Läwen woat veendren. Dan sajcht hee, and he does not, un hee sajcht nich, oh, dee Varsch, sorry, hia ekj aul. Nu sent wie bie Psalm. Sorry, dit Psalmvarsch haud wie aul. Nu sent wie bie Johanes 8, Varsch 39. See, nu seen wie, von waut von Sot wie komen. Un wäajen waut wie von disen Sot komen. Kaun mie daut kjlien mol wäajäwen? Soo, nu hab wie jeseenen, von wua wie komen un daut wie sent daut jeistliche Sot derch Jesus Christus. Un derch daut Abraham tru wia, bleef dee bestonen un wie haben daut jekjräajen derch dän Gloowen. Un nu kjenn wie kjikjen, wie doaderch sent wie nu Abraham siene Kjinja jeworden. Nu woa wie noch trigj gonen no Reema 4. Ekj woa fuaz de Varschen hia haben. Reema 4, Varsch 16. Dan sajcht hee: "Therefore it is of faith that it might be according to grace." Doawäajen es daut derch dän Gloowen, daut daut derch Jnod komen kaun. Soo daut daut Vespräakjen gaunz secha es to daut Sot. Nich bloos to dee, waut, nich bloos dee, waut derch daut Jesaz, oba uk to dee, waut derch dän Gloowen von Abraham sent, who is the father of us all. Derch dän Gloowen to ons, wäa es de Voda von ons aula. Soo von nu wieda, wan du woascht Abraham läsen, dan woascht du weeten, daut es dien Voda. Daut es dien Voda. Un wan du weetst, daut daut dien Voda es, dan woascht du weeten, waut dien Voda jehaut haft. Waut dien Voda hinjaloten haft. Waut säd hee? Ekj woa die, waut sajcht opp Enjelsch? Greatly rewarding, sajcht hee. Groote Beloonunk jäwen. Ekj woa die een Oafgoot jäwen, sajcht hee. Un von daut Oafgoot woa wie von näakjsten Friedach mea räden. Oba dit mott wie seenen, waut es nu mien Oafgoot? Daut gaunze Oafgoot, waut Abraham sient wia, es nu ons. Wäajen waut deit daut Oafgoot von dän Voda? Daut jeit no de Kjinja, von de Kjinja no de Grootkjinja, von de Grootkjinja no de Urgrootkjinja. Daut jeit emma aun, wan daut oprajcht es. Wan du daut nich woascht vekrachten, wan du daut nich jekjräajen hast. Wan du woascht gottesferchtich sennen. Daut woat bloos aun un aun. Daut sajcht, een jerajchta Maun lat een goodet Oafgoot hinja. Soo, un Abraham wia een jerajchta Maun. Dee haft een goodet Oafgoot hinjaloten. Un jeistlich, physisch, financial. Opp aule areas von ons Läwen haft hee een goodet Oafgoot hinjaloten. Oba nu, daut latste un daut baste mott wie weeten. Von aules, waut wie vondoag jerät haben. Numma eent es Jesus Christus. Gott Abraham weesen no Voda un Sän. Abraham Isaak weesen no dän Voda un dän Sän. Soo, un doawäajen, nu woa wie dise Varschen to lat, sajcht hee, Johanes 6, Varsch 53, sajcht hee, un Jesus säd to am: "Gaunz secha saj ekj die, unless, wan du nich woascht mien Fleesch äten, daut Fleesch äten von dän Sän, Menschensän, un sien Bloot drinkjen, hast du kjeen Läwen en die." Dit woat nich jeworden, wan wie dit Punt vestonen. Von dit Punt rät hee, wan du nich woascht von daut äten un drinkjen, hast du kjeen Läwen en mie. Varsch 54: "Wäa emma at mien Fleesch un drinkjt mien Bloot, dee haft eewjet Läwen, un ekj woa dän oppwakjen aun dän latsten Dach." 55: "Wiels mien Fleesch es Äten werkjlich, un mien Bloot es de werkjliche Drinkj." Mien Fleesch es daut werkjliche Äten, un mien Bloot es de werkjliche Drinkj, sajcht hee. Un sajcht hee, Varsch 57: "Soo aus de läwendja Voda mie jeschekjt haft, un ekj jleew, as the living Father sent me, and I live because of the Father, so he who feeds on me will live because of me." Soo aus hee jeschekjt es von dän Voda, un hee läft wiels dän Voda, soo woat dee, wäa aun am foodat, uk läwen wäajen am. Wie motten am äten. Un en 58 sajcht hee: "Dit es mien Broot, waut rauf kjemt vom Himmel. Nich soo aus june Vodasch eeten Manna, un dee sent jestorwen, dee sent doot", sajcht hee. "Wäa oba dit Broot at, dee woat läwen fa emma." Nu woa wie bie 62. Waut saj ekj, waut, sorry. "What then if you should see the Son of Man ascend where he was before?" Waut dan, wan jie dän Menschensän woaren seenen, soo aus dee verhäa wia? Daut es Jeist, wäa daut Läwen, daut es de Jeist, wäa daut Läwen jeft. Daut Fleesch, daut nutzt die nuscht. De Wieed, dee ekj räd, dee sent Jeist un daut es Läwen. Sajcht hee, daut Fleesch, daut nutzt die nuscht. Jesus Christus, dee rät hia von daut Fleesch, waut hee aunjetrocken wia opp dise Ieed. Daut Fleesch, daut nutzt die nuscht, sajcht hee. Oba miene Wieed, daut sent Jeist un daut sent Läwen. Hee sajcht, wäa von mie at, dee woat läwen. Wäa mien Bloot drinkjt, dee woat läwen. Un daut es wäajen waut wie Gott sien Wuat lieren. Wan wie dit woaren ons loten openboaren, woo werkjlich dit Läwen es, woo secha daut Läwen es, un woo väl Rajcht wie en Jesus Christus haben. Wie woaren eene Kjoakj woaren von soo väl Broawen, nu woaren soo väle Menschen jerat woaren, aus wie noch kjeenmol ea jeseenen haben. Weet jie, wäajen waut nich mea jerat woaren? Wiels wie nich sien Kjarpa äten un Bloot drinkjen. Wie fräten von dise Ieed met de Schlang toop Stoff. De Schlang, dee wort jeflucht, dee säd, du woascht dien Läwen lang Ieed fräten. Von waut sent wie jemoakt? Von Ieed. Hia aun dit Fleesch frat de Schlang. Dee haft nuscht stoakjret aus waut dien Fleesch es. Daut wia een spirit being, daut wia een jeistlichet Dinkj. Dee wort rauf jesat, bat opp de Ieed, mank Stoff, mank Fleesch. Daut es de eensje Krauft, waut hee haft, wan hee die haft. Lot mie dit noch eemol sajen, de eensje Krauft, waut de Diewel haft, daut es, wan hee die haft. De Diewel mott nu Fleesch haben toom schaufen gonen. Ver däm kunn hee aundasch schaufen. Oba nu mott hee ons haben. Wiels dee es raufjesat met ons toop bat opp de Ieed. Oba Gott haft ons oppjerecht, haft ons em Himmel doljesat, haft ons een nieen Jeist jejäft, haft ons jewoschen von onse doodje Woakjen, haft ons jereinicht met Jesus Christus sien Bloot, haft ons vejäft fa aule Eewichkjeit, haft sien Wuat jehoolen fa aule Eewichkjeit, haft sikj doljesat un steit en fa ons. Un wie gonen hia krom unja een Joch von Diewel rom. Bräakj junt frie. Wäa emma noch unja dit Joch von Diewel es, frie bräakjen. Loosschedren, dan best du frie. Daut Wuat, daut du weetst, daut sat die frie. Wan du dit Wuat woascht äten, daut sat die frie. Wie woaren lang nich soo väl beese Jeista doa utdriewen. Wäajen waut nich? Wiels du woascht von daut läwendje Fleesch un Bloot drinkjen, waut die frie saten woat. Ekj saj nich, wie wellen nich, wan daut fält, wie woaren de Diewels rutdriewen. Wiels Jesus sajcht, wie sellen. Oba väle Diewels wieren aul rutjedräwen un dee sent trigjjekomen, wiels wie haben met de Schlang toop Ieed jejäten. De Bibel sajcht, do not give the devil place. Jeff dän kjeene Städ. Wiels wan du eene Städ woascht, dee es die nich goot. Dan woat hee de tweede, dan woat hee de dredde, un dan woat de vieede, soo lang, bat hee dien Läwen wada woat fresch kontrollieren. Du kaust delivered worden sennen, oba wan du nich woascht hia äten, wan du nich een oprechtet Leet sennen hast, wan du nich werkjlich Buße jedonen hast, morjen mott wie die fresch deliveren. Wan du wundasch, wuarom kjrie ekj aule Diewels emma trigj, dan mol oprechtich Buße von diene Sind. Lot die de Sind aunfangen to äakjlen. Fang Gott aun to leewen, de Sind to haten, Sind un Krankheit to haten, dan woa wie frie bliewen. Wie motten dit schlajcht lieden kjennen. Dit wia eene Openboarunk latst, Lisa säd, see säd, okay, Sind hab ekj gaunz kloa, met dee hab ekj nuscht to doonen. Ekj läw nich mea en Sind. Ekj sie jestorwen, ekj sie doot fa de Sind. Dan doa wie nich mea kjamfen. Wie sajen bloos, shut up, devil. De Herr haft die vedaumt, dan go wie. Oba what about wan ekj Krankheit aunkjeem? Oh, ekj kjrie Feeba. Woo es miene Dach? Oh, mie deit soo de Buck wee, mie deit soo de Kopp wee. Dan fangen wie aun, aule opptonämen. Un dan steit, waut krakjt see doonen. Lisa säd, soo opp eemol Openboarunk jekjräajen. Met Sind hab ekj nuscht to doonen. Ekj sie doot fa de Sind un soo sie ekj doot fa de Krankheit. Soo wia de Krankheit jefoaren. Dit mott eene Openboarunk jäwen. Met Sind hab ekj nuscht to doonen un soo hab ekj met Krankheit nuscht to doonen. Du hast kjeen Rajcht aun mie, ekj sie doot fa de Krankheit. Wan Krankheit, wan dooda Kjarpa es krank, dan sajen see emma, nu sie frie, nu sie jesunt. Fa hia fält ons de Jesuntheit. Een Dach woa ekj frie sennen. Hia mott wie frie sennen, om dän Tempel, een Tempel von Golt sennen, von rein, soo daut de Rut rieekjt, wua emma wie gonen, woat Gott siene Presence sennen. Dis Ruak es Gott siene Harlichkjeit un Jäajenwoat, soo daut de Dauns woat huach gonen. Menschen woaren nich mea ons seenen, dee woaren bloos Ruak seenen, de Harlichkjeit. Dit es waut, wua wie motten komen. Dee sajcht, wan jie nu von Kjinja vom Licht sent, dan got nu uk em Licht, sajcht hee. Dan woa wie daut doonen. Amen. Moak dit een Unjascheet en dien Läwen, waut Gott sien Wuat sajcht. Wan daut deit, jeff Gott de Ea. Daut sajcht en Reema, Abraham twieweld nich, hee jeef Gott de Ea. Wan du nich woascht Gott de Ea jäwen, twiewelst anyway. Jeff Gott de Ea, soo daut du woascht nich twiewlen. Du woascht nich twiewlen aun waut Gott jesajcht haft. Waut en sien Vespräakjen es, daut es mien Bekomen. Un daut woat passieren. Amen. Un nu kjenn jie oppstonen, wie woaren noch bäden. Un irjentwäa well bloos eefach perseenlich Dinja derchräden met Jesus. Komt no väaren un kjneet jie un stot, waut emma jie wellen. Ooda wan jie wellen Buße doonen. Lot dän Heiljen Jeist ons convicten, daut wie kjennen Buße doonen, oprechte Buße. Soo daut oprechte Buße, daut leit ons no Gottesforcht. Ooda wan wie sellen vejäwen, woa wie vejäwen. Wan wie disen Bunt haben jlikjjeltich met romjespält, woa wie nich mea. Because, see, een Dinkj haft ons jeklikjt vondoag. Dee waut von doa häa komen, wua ekj, hast een Bunt jebroaken. Wäa kjant dise Wieed? Du hast een Bunt jebroaken. Kjeene Idee waut een Bunt meent. Kjeene Idee waut ever. Nu sie ekj kloa. Ekj hab nich dän Bunt jemoakt. Gott haft dän Bunt met mie jemoakt. Un aun disen Bunt woa ekj bliewen fa aule Eewichkjeit. Amen. Oba nu woa wie bäden. Du weetst krakjt waut du west met Gott vetalen, met Jesus Christus. Heilja Jeist woat die aule Woarheit openboaren. Räd met am. Saj am daut, waut du to sajen hast. Un komm nich met dien ieejnet ver dän Altoa. Komm met daut Laum Gottes ver dän Altoa. Daut jeschlachte Laum, waut die aules betolt haft, met daut motst du ver dän Altoa komen. Nich met, oh, mie jeit et schlajcht. Oh, mie haft see wee jedonen. Oh, mie es et soo schwoa. Oh, mie haft see dit aunjedonen. No! Du motst met daut Laum, waut de Sind bekjeemt, met daut motst du aun dän Altoa komen. Daut bekjeemt daut, waut du wieescht. Du kjemst nich met die selfst. Du kjemst met Jesus Christus aun dän Altoa. Du nemst daut Opfa aun. Du steist opp, vejäft un frie un rein. Un Jesus, nu dank ekj die. Ekj dank die, daut du best daut Laum, daut onschuldje Laum, daut Opfa, waut sikj haft hanjejäft fa ons, fa onse Sinden, ons to wauschen von aule Onjerajchtichkjeit. Un ekj dank die fa ons Voda Abraham, waut em Himmel rejoicen deit. Oh, Lord Jesus, we're excited to meet you, Jesus. But wie sent excited en Abraham meeten. Wie freien ons, toom ons dolsaten met die, Jesus. But wie freien ons uk, toom ons dolsaten un bloos mau horchen, waut Abraham, ons Voda, ons woat vetalen, woo de gaunze Reis hia opp de Ieed jegonen haft. Un woo hee emma bestendich bleef. Wiels hee haud jeseenen en eene Vision, daut Wuat, un daut Wuat, daut bekjeem Fleesch, un daut Fleesch, daut bekjeem aum Kjriez, bat aum Doot, bat aum Grauf, daut stunt opp aum dredden Dach met Macht un met Krauft, un du sätst, un du spruakst ut: Mie es aule Macht jejäft em Himmel un opp de Ieed. And therefore go ye now. Doawäajen woa wie nu gonen, wie woaren de Menschen daut Evangelium prädjen, wie woaren de Kranke de Henj oppläajen, wie woaren de Doodes oppwakjen, wie woaren de Lepra reinjen, wie woaren de Lomen gonen moaken, wie woaren de Kranke heelen, wiels dit es dien Vespräakjen, de Bunt, waut du aun ons jemoakt hast. Dankscheen, Jesus Christus, wie häwen die huach. Wie sent hia fa die un du fa ons. Jesus, dankscheen, dankscheen, Jesus. Halleluja, halleluja. Noch irjentwäa well perseenlich Jebäd haben, komt no väaren. Un dan woat daut Pastoral Team noch perseenlich fa junt bäden. Jie Pastoral Team, waut emma wäa no väaren komt, komt bloos fuaz un bät fa dee. Dan kjenn wie ea doahan gonen un Snack haben. Oba daut es nich de Mensch, wäa de Wunda deit. Wie erwoaten nich bloos von een Jebäd to sennen. Wie erwoaten een Wunda von dän himlischen Voda. Amen. Un wan wie noch emma met dise Enstalunk komen, ekj hop, John Wall lajcht mie de Henj opp. Dan erwoatst du noch emma waut von John Wall. Oba wan du no väaren kjemst un du erwoatst, daut de Voda Gott, Jesus Christus, de Heilje Jeist, woat dien Läwen veendren, dan woascht du opp tweschen hia, nich hia. Nemm daut, waut Papa Jesus fa die haft. Amen. Un fa junt, dee jie online sent, ekj spräakj Säajen, ekj spräakj Jesuntheit, ekj spräakj daut Rikj Gottes, woa jie met Force aunnämen, daut de Velorne woaren jerat woaren, de Kranke woaren jeheelt woaren, de Doodes woaren oppstonen. Wiels aula bloos, wiels dit waut onse Papa jesajcht haft, en Jesus Christus sien Nomen. Fräd met junt. Un soo spräakj ekj uk Fräd hia äwa jieda een, jie aul dee, dee jie hia sent. Gott sien Fräd, wua emma jie nenn un wua jie rut sent, june Henj sent jesäajent, wiels Jesus Christus haft daut jedonen. Dee haft daut Foadje Woakj jetolt aum Kjriez. Amen. Jesus.